Џьыр-иԥҳа, диит 1938 шықәса Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан. Ӷәадатәи абжьаратә школ даналга, аҵара лҵон Аҟәатәи арҵаҩратә техникум, нас Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аҿы. Ибзиаӡаны лҵара анхылыркәша, акыр шықәса Нелиа Ашәԥҳа аус луан ашкол аҿы. 1971 шықәса аусура далагеит методистс Аԥснытәи арҵаҩцәа реквалификациа аизырҳаратә Аҟәатәи аинститут аҿы. 1977 шықәса раахыс аус луеит Аԥснытәи апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ринститут аҿы, алагарҭатә классқәа рыҟәша деиҳабуп. 1982 шықәса раахыс Нелиа Ашәԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра дадоцентуп, аспирантура далгеит, акандидаттә диссертациа лыхьчеит. 1984 шықәса Қарҭ. 2006 шықәса рзы Нелиа Ашәԥҳа далкаан Аԥсны иреиӷьу аметодист ҳәа. Лнапы иҵгьежьхьеит 60 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭараҿы. Ҩба-хԥа зҵаара сымоуп ҳлекциа иалагаанӡа. Сшәазҵаарц сҭахуп, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы, аԥсуа школ аҿы, ахәыҷқәа, аҵаҩцәа аҵара злырҵо арҵагатә шәҟәқәа реиқәыршәараан ауадаҩрақәа рацәоума? Еилыскаарц исҭаху, узлыԥшааша алитература ҳамоума ҳәоуп. Ҳәарада, ауадаҩрақәа даара ирацәан. Хәыҷтәы литератураз даара ҳхьысҳауп. Убри аҟынтәи апоезиа аганахьала иаҳа иуоузаргьы, апрозаҿы ҳхьысҳаны даараӡа ҳаԥшит. Ахәыҷы литературазы ҳмаџьаноуп даара. Зны-зынла аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы ирҳәо саҳахьеит, арҵагатә шәҟәқәа алитературатә ԥхьара иазку роуп сызҿу, иргылоу атекстқәа, аматериалқәа иуадаҩу. Зегьы иуадаҩуп ҳәа акәым, аха иуадаҩу рацәоуп ҳәа, афольклор ахәыҷқәа ирзеилкаауам, ирцәыуадаҩуп, изаацәоуп ҳәа, убас еиԥш агәаанагарақәа ыҟоуп. Шәара урҭ иашоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома, шәышԥарзыҟоу? Иашоуп. Ус еиԥш иҟоу агәаанагарақәа ҳа ҳҟынӡагьы инеихьеит, ҳашәҟәқәа апробациа ихысит, уаҟа ихьанҭозгьы аабеит, ихьанҭамызгьы ҳбеит. Аиҭаҭыжьрақәа ҩба-хԥа ҟалахьеит, убри аамҭа азыҳәан ахәыҷқәа ирцәыуадаҩхап ҳәа иҳаҳаз, иаабаз, ҳа ҳгәы иззаанагоз аалхны, ҿыцқәа алаҵаны, абас ишьақәҳаргылеит аҵыхәтәантәи арҵага шәҟәқәа. Аиҵбыратәи аклассқәа рҿы ахәыҷы алитература анализ аҟаҵара илшоит ҳәа шәыԥхьаӡома? Анализ аҟаҵара илшоит, ҳәарада, иманшәалан ианизноуга. Арҵаҩы иҟынтәи анализ аҟаҵашьа акраҵанакуеит, ҳәарада. Иахьатәи ахәыҷы ихы-ихшыҩ даара иҵаруп. Аԥхьара мацара аҟны дынаужьыр ҟалаӡом, инарҵауланы аҩымҭа ахшыҩҵак хада алкаара дақәшәартә дазнаугароуп. Арҵаҩы, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аус зуа аԥсуа школ аҿы иахьа аметодика аганахьала дабанӡа иқәыршәо, ацхыраара абанӡа имоу? Аметодика аганахьала уажәшьҭа исҳәарангьы сыҟоуп, уажәшьҭа арҵага комплексқәа рыла деиқәшәоуп. Иахьа уажәшьҭа ицәгьам ҳәа уҳәартә иҟоуп, иҟоуп иҭышәынтәалахьоу арҵага шәҟәқәа, апрограмма, аметодикатә цхыраагӡақәа. Классцыԥхьаӡа. Нас инарҭбааны ҳалацәажәап, иҭабуп. Аефир аҿы иҟоуп «Акафедра», алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Бзиала шәаабеит, ҳлекциақәа бзиа избо, иазҿлымҳау зегьы. Бзиала шәаабеит, ҳастудентцәа, есымша иҳавагылоу иарӷьажәҩаны, ҳара ҳапроект аусура, ҳдырраҭара аусура иацхраауа. Ахәыҷы аиҵбыратәи аклассқәа рҿы дантәоу, алитература ашҟа, адунеи, алитературатә дунеи ашҟа раԥхьатәи ишьаҿақәа ҟаиҵоит. Алитература агәыбылра изцәырҵуеит. Сара сгәанала, алитература ала абызшәа агәыбылра икуеит. Убри аҟынтәи алитературатә ԥхьара аԥсуа школ аҿы аметодика азыҳәан азгәаҭарақәа иахьатәи алекциаҿы дырзааҭгылоит апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Нели Кәыҷыр-иԥҳа Ашәба. Бзиала шәаабеит. Абраҟа итәоу шәызынтәыкгьы алагарҭатә классқәа ирхымсыц аӡәгьы шәыҟаӡам, ус ами? Алагарҭатә классқәа рҟынтәи абжьаратәи ахь шәиасит, уахьынтәи аиҳабыратә класс ахь, нас еиҳау аҵараиурҭахь шәааит. Алагарҭатә классқәа рҿы зегь рышьаҭа ахьакуа акласс алагарҭатә классқәа роуп ҳәаны абас еиԥш иԥхьаӡоуп. Уаҟа рҵаҩык иоуп амаҭәарқәа зегьы-зегьы зҭиуа. Убри шаҟа аус злаиуа рыла ибзиан деиқәыршәо, шаҟа иманшәалан акомплексқәа имоу аҟара, убри аҟара шәҵарадырраҿы шәаргьы аихьӡарақәа шәауеит. Зегь рзыҳәан ԥхьаҟатәи шәыҿиара иацхраауеит ашьаҭа алагарҭатәи классқәа рҿы иазышьҭаҵахо. Алагарҭатә классқәа рҿы, ҳәарада, амаҭәарқәа рацәоуп, аха ҳара хәҭак ахьала ҳнапы злаку алитературатә ԥхьароуп. Алитературатә ԥхьара амҽхак ҭбаауп, уа иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Убри аҟынтәи ԥшьы-класск ишьҭырхыша арҵагақәа, ацхыраагӡақәа уҳәа иацу убри акомплексқәа ирыцу зегьы рышьақәыргылара азыҳәан аӡәы иус азхаӡом. Убри азы ҩыџьаны ҳнапы алакуп, Агрԥҳа Сырма Камыгә-иԥҳа, лареи сареи абри апроблема аус ҳадаулоит алагарҭатә классқәа рзыҳәаны. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳусура ҳаналагоз ҳазхәыцит апрограмма. Уаанӡа иҟаз апрограммақәа, ҳәарада, аибашьра ҟалаанӡатәи акы ыҟамкәа иауҟахыз апрограммақәагьы ыҟан, арҵага шәҟәқәагьы ыҟан, аха урҭ зегь даҽа системак иатәын, даҽакала ицәажәон, аметодика аҟынгьы даҽакала аарԥшрақәа ыҟан. Ҳара даҽакала ҳазнеиуеит, убри ҳа ҳзызнеиуа иҟаҳҵаз аҷыдара иацҳҵақәази срылацәажәар сҭахуп. Стемагьы араҟа ишшәарҳәаз еиԥш иахьӡуп алитературатә ԥхьара арҵара аметодиказы згәаҭарақәак. Апрограммақәеи арҵага шәҟәқәеи рзы. Аԥсуа бызшәа алитературатә ԥхьара арҵара аметодика еизҳазыхьаны, ԥышәа дук аманы, аартра ҿыцк анымԥшуазаргьы, зынӡагьы ихәыданы, ихарны, уаҩ дызҿыԥшыша арҵаҩцәа рԥышәаки хыҵхырҭаки уԥымлогьы иҟаӡам. Уи агәра ҳдыргоит аҵара-ааӡара апроцесс аҿы акыр аџьабаа збахьоу, зыԥсҭазаара зегь уи иазкыз, иахьагьы иазку, зхаџьыка ықәызххьоу ҳҵарауааи ҳарҵаҩцәа дуқәеи русумҭақәа иахьа ашколтә практикаҿы хархәара рыманы иаҳԥылақәо. Аха, ишдыру еиԥш, аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа аҿыц аҽеизнагоит абызшәазы, алитератураз, аԥсихологиеи адидактикеи рыҿгьы. Зҽызыԥсахыз ауаажәларратә еилазаара адҵа ҟаҵараҿы. Иахьа аҵара-ааӡара знапы алаку зегь русураҿы иаадырԥшыроуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы имҩасуа аҵара-ааӡараҿ иаҳԥыло аихьӡарақәа. Арҵага ҿыц аҵакы ианыԥшроуп амаҭәарқәа дырҵараҿы адунеи практикаҿы иҟоу атехнологиа ҿыцқәа, аҿыц иаҳа иҿыцу ала ихарҭәаауа еиҿкаалатәуп акласстә уроктә формақәагьы. Иахьа аҽакала иазнеитәуп арҵаҩи аҵаҩи русеицура астильгьы. Арҵара ҿыцла азнеира иҳаднаҵоит аурокқәа аԥсуара ралагалара, уи абзоурала ауаатәыҩса еицырзеиԥшу аидеалқәа рыларҵәара, рылааӡара. Иахьа аҽаамҭак иеиԥшымкәа аԥсуа бызшәа аҭакԥхықәра ду адуп, ишдыру еиԥш, ганкахьала уи ҳәынҭқарратә бызшәоуп, аҽа ганкахьала иааҳакәыршан иҟоу аԥсҭазааразы адыррақәа роураҿы ихадоу акы акәны иҟоуп алагарҭатә классқәа рҿы. Изызҳауа аҿар рхаҭара ашьақәыргылараҿы урҭ амҩа иаша ианҵаны, излыҵыз рыжәлар рҭоурыхтә лахьынҵа аӡбара алахәра рылшо разыҟаҵараҿы ахатәы бызшәа иацназго даҽа мыругак зыҟалаӡом. Абас ала, аԥсуа бызшәа, егьырҭ амаҭәарқәа ирҷыданы иааннакылаз аҭыԥ иабзоураны, традициатә ҵарадырратә стандартқәа акыр еиҭакрақәа рныԥшит. Хәҭакахьала алитературатә ԥхьара акурс апрограммеи арҵагақәеи алагарҭатә классқәа рзы рышьақәыргылара нап аркуа, ҳҿаԥхьа иқәгылан ари апроблема аҭагылазаашьа анализ азыҟаҵаны, аԥсуа хәыҷтәы литература ҭҵааны, уи ҳаамҭазтәи аметодикатә ҵарадырра аҩаӡара аҭахрақәа иахьынӡарықәшәо азгәаҭаны, еилыԥшааны ахатәы бызшәа алитературатә ԥхьара аҵарадырра ишахәарҭахаша амҩақәа рзалаҳкаарц. Ҳарзааҭгылоит ахатәы бызшәа алитературатә ԥхьара апрограммеи арҵагақәеи рышьақәыргылара иазкны иаҳахшыҩзышьҭра заҳҭаз ихадароу принципқәак. Алитературатә ҵарадырра ашкол аҿы ахәыҷқәа ироуа инеидкыланы акны иҟоу курск аҳасабала ҳахәаԥшуеит. Убри аҟынтә алагарҭатә классқәа рҿы уи ауасхыр ахьышьҭаҵатәу, иара амаҭәар ахьӡгьы ианырԥшны, ахатәы бызшәа аԥхьара ҳаԥсахит ахатәы бызшәа алитературатә ԥхьара ҳәа. Уи, ҳәарада, апрограмма ҵакгьы акыр ианыԥшит, апрограммаҿы иарбоу аҩымҭақәа зегь раасҭа асахьаркыратә ҩымҭақәа аԥыжәара рыҭаны иҟаҵоуп. Уаанӡатәи алагарҭатә классқәа рҿы аԥхьара апрограммазы иаҳԥымлозҭгьы атеориа азҵаарақәа, ҳара иалаагалеит алитература атеориазы имариаӡоу аилкаарақәа: алакә, ажәабжь, ажәеинраала, ажәа маана закәу, аритми арифмеи ирызкны аилкаарақәа, аметафореи аиҿырԥшреи аԥсхаҵареи ирызкны асахьаркыратә ҩымҭа аилыргара иатәу атема, аидеиа уҳәа. Иаҳа хшыҩзышьҭра рыҭаны ирзааҭгылоуп азҵаарақәа рықәыргылашьа арҵагаҿы, ахәыҷқәа рцәаныррақәа ргәаҭара иазку азҵаарақәа, рхатә хәыцшьақәа ргәаҭара азыҳәаны, урҭ рырҿиаразы азҵаарақәа, асахьаркыратә текст иаҵоу ахшыҩҵак хада алкаара иақәзыршәаша азҵаарақәа. Алагарҭатә классқәа рҿы уаанӡа аус зларуаз апрограммаҿы аҩымҭа асиужет информациатә ган акәызҭгьы, иаҳа ԥыжәара зманы иҟаз апрограмма ҿыц шьақәыргыло, иаҳа ихадараны иҳаԥхьаӡоит аҩымҭа асахьаркыратә ган, автор идунеихәаԥшышьа, уи дызмырҭынчуа ихәшьарақәеи иуаҩышәаратә проблемақәеи. Иара убас алагарҭатә классқәа рзы аԥхьара атехника ашьақәыргылара акәызҭгьы ихадараз, уи инацҵаны иахәҭоуп ҳәа иаҳшьоит аԥхьаҩ иааӡара нап аркра. Ахәыҷы аԥхьаратә шьцыларақәа иаур алшоит иарбан материалзаалакгьы ала, аха аԥхьаҩ иааӡара ари ҟазароуп, аҟазара аҟазара аҟынтәи иҿиозароуп ҳәа ҳазхәыцуеит. Ахәыҷы иара иҵанакуа ала алитература адунеи дагәылагаланы, ажәа аҟазара бзоурала ицәаныррақәа ырцыхцыхны, интересқәа рҿыхахоит. Зинтересқәа ҿыхаз ахәыҷы иахьуҭаху дуртәарар улшоит. Иҵарааӡареи иҵарадырреи иааӡареи рпроблемақәагьы иаҳа иҭышәынтәалахоит ҳәа ҳахәаԥшуеит. Абарҭқәа ҳхаҿы иааганы апрограмма еиқәыршәо араҟа ҳарзааҭгылеит ихадароу х-принципк: актәи аҩымҭа асахьаркыратә естетикатә принцип, аҩбатәи алитературатә дырратә принцип, ахԥатәи акоммуникативтә принцип. Асахьаркыратә естетикатә принцип ҳақәныҟәаны ҳапрограммаҿы ҳаԥсуа хәыҷтәы литература излалнаршоз ала асахьаркыратә ҩымҭақәа аԥыжәара рыҭаны иҟаҳҵеит. Урҭ аԥхьаҩ хәыҷы ажәа аҟазара абзоурала иааикәыршан иҟоу аԥсҭазаареи ауаатәыҩсеи реизыҟазаашьазы аилкаарақәа ирҭап ҳәа иԥхьаӡаны. Насгьы уи аԥсҭазаараз ихатә зыҟазаашьа иманы, ацәгьеи абзиеи, аԥшӡеи еилирго, идоуҳа ҳаракны, даамысҭашәаны, дгәымшәаны, иԥсадгьыли иуаажәлари ибызшәеи бзиа ибо, иара изы урҭ ԥсҭазааран иҟалартә иааӡараҿы ицхыраагӡахап ҳәа ҳазхәыцны. Алитературадырратә принцип ҳақәныҟәаны, ҳапрограмма иалаагалеит уи аганқәа зегьы: афольклор ажанр ссақәа, аԥсуа классика аҟынтәи цыԥҵәахақәак, иахьатәи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иреиӷьу рҩымҭақәа ахәыҷқәа рзыҳәан иаԥырҵаз ахәыҷтәы шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа, аҳәаанырцәтәи, Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәеи егьырҭ амилаҭқәа рҩымҭақәаки рҿаԥыцҳәамҭақәаки еиҭаганы. Ахәыҷқәа раԥхьаратә дунеи ҳәа иԥхьаӡаны апрограммаҿы иаҳарбеит аԥсуа лакәқәа, ажәаԥҟақәа, ажәарццакқәа, ацуфарақәа, ашәақәа. Ажәаԥҟақәа ҳшоит аԥсадгьыли афырхаҵареи, аламыси, аиҳабреи аиҵыбреи, аџьеи аашьареи, аԥсабареи ирызку ҳәа. Насгьы дара ааидкыланы алитература ахыҵхырҭа ҳәа ҳазхәыцны, ахәыҷқәа излыҵыз рыжәлар рҟәышра, рыԥхьаԥшра, ражәа сахьарк еилацала рыхшыҩ азышьҭразы аԥхьа иааидкыланы иҳашьҭит. Еизаагаз аматериал ҳшеит аԥхьаразы, хымԥада аҵаразы, азыӡырҩразы ирыҭатәу ҳәа. Абра исҳәар сҭахуп, абарҭ ахԥагьы апрограмма иахәамԥшӡакәа, шьоукы-шьоукы арҵаҩцәа арҵага шәҟәы аартны, актәи абӷьыц инаркны иану зегь шәымҵарада ԥсыхәа шәымаӡам ҳәа ирыдыргалоит. Ҳара ус иҟаҳамҵаӡеит. Шьоукы хымԥада аҵаразы иҟоуп, шьоукы аҵаҩы ма арҵаҩы, ма аҩны аҭаацәа азыӡырҩуеит, дирзаԥхьоит, даҽа шьоукы азыӡырҩра, аԥхьара, аҵара. Абас хы-хкыкны ишаны иҳамоуп. Инеидкыланы, аамҭала еихшаны, асистема рыҭаны, имариоу аҟынтәи ихьанҭоу ахь ииаго ахәыҷқәа реилкаареи рықәреи ҳазхәыцны, апрозеи апоезиеи иахьынӡазалшо еицнеибаго иҟаҵоуп апрограмма. Абас еиԥш иҟоу азнеишьала алагарҭатә классқәа рҿы ишьақәҳаргылеит араҟа изхысуа алитературатә ԥхьаразы апрограмма, арҵага шәҟәқәа, аметодикатә цхыраагӡақәа классцыԥхьаӡа рзы. Иахьатәи ари апрограмма ԥхьа иҟаҳҵеит, хәыҷыкгьы ааҵуеит иҟаҳҵеижьҭеи. Шықәсқәак раԥхьа акыр ҳхьысҳан ҳаҟазҭгьы, аԥсуа школқәа ралагарҭатә классқәа рырҵагатә комплектқәа рыла иахьа уажәшьҭа ҳҭагылазаашьа араҟа изхысуа амаҭәарқәа зегьы рзы ицәгьам ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ус иҟоуп алитературатә ԥхьаразгьы. Арҭ арҵагатә комплектқәа рышьақәыргылара зынӡагьы имарианы иҟамызт авторцәа ҳзы. Ари аамҭазы ҳара ҳҳәынҭқарра ашьапы ҳкит, маҷ-маҷ ауаажәларратә еилазаара аҽакала ихәыцуа иалагеит. Асистема ҿыц иқәнаргылаз адҵа ҟаҵарақәа азгәаҭаны, адунеитә практикаҿы иаҳԥылоз арҵашьатә проблемақәа ирауаршәаны, ҳхатәы бызшәа ианрааланы, абиԥара ҿыц ари аамҭазы аусура рылшартә рхаҭара ашьақәыргылараҿы ицхыраагӡа дуны иҟалартә еиқәыршәатәын. Зегь раԥхьаӡа иԥшаатәын аматериал, иаагозар, алитературатә ԥхьаразы. Иззымдыруа дмаҷуп иахьа ҳхәыҷтәы литература ахьынӡахьысҳау. Хыхь-хыхь уанахәаԥшуа, угәы иаанагар алшоит, ишԥаҟам ахәыҷтәы литература ҳәа, аха уи унагәылаланы, иҭҵааны, рҵага гәарҭак ирызхаша аматериал аналукаауа, иаҳа иубарҭоуп уи иацу апроблемақәагьы. Ҳара аӡә гәыбӷан иаҳҭоит ҳәа акәым уи ҳзалацәажәо. Гәыбӷанс иҟаҵаран уҟоузеи ахәыҷқәа рзы аҩымҭақәа раԥҵара зегьы ирылымшозар? Ишԥаҳамам, ҳәарада, иҳамоуп ахәыҷқәа ирызку аҩымҭа ссирқәа апоезиаҿы, аха урҭ мацара зхом рҵага гәарҭак реиқәыршәараҿы. Аԥсуа литературеи акультуреи аҵарадырреи рырҿиара амҩа ианықәыз аҿиара иалагеит ҳаԥсуа хәыҷтәы литературагьы. Уи хацзыркыз ҳәа иԥхьаӡоуп ҳаԥсуа жәлар ринтеллигенциа иреиӷьу рхаҭарнакцәа: Дырмит Гәлиа, Андреи Ҷоҷуа, Самсон Ҷанба. Дырмит Гәлиа ари аамҭазы аԥхьаӡа ахәыҷқәа ирызкны ажәеинраала ссирқәа аԥиҵеит, насгьы уи ала ашьаҭа икит аԥсуа хәыҷтәы литература. Урҭ рҟынтәи акыр ахәыҷқәа ирызку арҵага шәҟәқәа ирнылахьеит, иахьагьы ирнуп. Гәлиа ахәыҷқәа рзы ииҩыз ажәеинраалақәа ргәынкылара мариоуп, ихшыҩ рҵагоуп, иааӡагоуп, уимоу, ашәангьы ирҳәоит. Иахьа аԥхьара аурокқәа рҿы ашәеи асахьаҭыхреи абызшәеи уҳәа еицҵаны рымҩаԥгара активтә методк ала, методк аҳасабала ианрабыжьго аамҭазы, Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Арҭ шәахь избахьада, ауаа мхыларҵон» еиԥш иҟақәоу аурок алагамҭаҿы ма анҵәамҭаҿы ажәа ашәаны идырҳәазар, ахәыҷқәа ргәалаҟара шьҭнахуеит, аурок атон анаҭоит, интересла иаланагалоит, амотивациатә ҭагылазаашьа еиҿнакаауеит, аҵаратә еихьӡарақәа ирыцхраауеит. Амотивациа ахьыҟам алҵшәагьы зыҟалаӡом. Абас ала, аԥсуа жәлар рпоет ахәыҷқәа иҽраҟаратәны, дара рбызшәала ирмарианы дрылацәажәон, ирылаирхәыцуан, рыбла хитуан, ирҟәышуан. Аҟәыш ажәа апоезиа бызшәала ирзыҩуан ахәыҷқәа, ари, ҳәарада, ҟазара дууп. Урҭ алагарҭатә классқәа рпрограммақәеи рырҵага шәҟәқәеи рҿы неиҩымсрада иарбоуп. Аԥсуа хәыҷтәы проза арҿиараҿы илшаз рацәоуп Андреи Ҷоҷуа. Ари аус аҿы кыр лагала ҟарҵеит ҳлитература классикцәа Самсон Ҷанбеи, Иуа Коӷониеи. Урҭ ртрадициа иацырҵеит ирышьҭанеиуаз ахәыҷтәы шәҟәыҩҩцәа Џьота Тапаӷәуа, Гәышька Папасқьырԥҳа, Нури Бараҭелиа, Шьалуа Ҷыҷба. Дара рҩымҭақәа, шамахамзар, ахәыҷтәы литература иазкуп, урҭ еилыԥшаан иреиӷьу аҟынтә иреиӷьӡақәоу иахьа ҳаԥсуа школқәа аус зларуа апрограммаҿы иарбоуп. Иара убас ҳаԥсуа хәыҷтәы литература иазааԥсахьоу дреиуоуп Аԥсны жәлар рпоет ду Баграт Шьынқәба. Уи иажәеинраалақәа раӷьырак арҵага шәҟәқәа рҿы рҭыԥ ааныркылахьеит. Шьынқәба ипоезиа ҷыда ҟазшьаны иамоуп аласра. Ахәыҷы ирласны игәникылартә еиԥш поезиа цқьала иҭихуеит асахьақәа. Уи исахьаркыратә хархәагақәа ирифма, иритм ирыбзоураны аҵаҩцәа аҵарадырра аиураҿы амотивациа рыманы, рхы-ргәы рыҵԥраауа иҟарҵоит. Абиԥараҿы ииашан рааӡараҿы, ажәлар рҟазшьа бзиақәа рылааӡараҿы алшара ду амоуп ажәа сахьарк. Уи ажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара иахәҭакны иҟоуп. Убарҭқәеи егьырҭқәеи ҳхаҿы иааганы, ҳаԥсуа хәыҷтәы литератураҿы иаҳԥылаз иреиӷьу аҩымҭақәа акгьы ҳрывымсыкәа иаҳарбеит. Иахьа алагарҭа классқәа рҵаҩцәа аԥсуа бызшәа алитературатә ԥхьаразы аҵара зларҵо апрограммаҿы. Узларывсрызеи талант ҳаракыла иаԥҵоу Таиф Аџьба иажәеинраалақәа? Инна Ҳашԥҳа ахәыҷқәа рзы, убас иҵегьгьы ахәыҷқәа рзын ирыҩқәахьоу аҩымҭақәа. Егьа ус акәзаргьы, ҳаԥсуа хәыҷтәы литература инеизакны, ишысҳәахьоу еиԥш, акыр ихьысҳаны иааԥшит, еиҳарак апроза аганахьала. Уи убарҭоуп шәҟәы гәарҭак рышьақәыргылараан. Аметодикагьы иамоуп ахатәы ҭахрақәа, ахатәы принципқәа. Иахьатәи ахәыҷы зегь узидгалом, арҵаҩгьы имазароуп анапҟьарҭа. Иахьа уажәраанӡа алагарҭатә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа аԥхьашьа дырҵаны, раԥхьаратә техника ашьақәыргылареи ракәызҭгьы ихадараны иҟаз, иахьатәи ахәыҷы иҭахрақәа, илшарақәа ҭбаахеит, ихшыҩ ҵархеит, иахьа уи дыздызԥхьало аинформациа изҭо рацәахеит. Абарҭқәа инарымаданы, Араҟа алитературатә ԥхьара арҵара мҩаԥысуазароуп, иузеиҟәымҭхо ҩ-ганк азгәаҭаны. Акы, аԥхьаратә техниказы ашьцыларақәа рызҭаша аусуратә хықәкқәа рымҩаԥгара, ҩба, изыԥхьо аҩымҭа ахшыҩҵак хада алкаара иақәзыршәаша, мамзаргьы алкаашьа разыҟаҵара. Иааинырсланы жәабжь еиҭаҳәарала, еизадаӡа иҩу, зсахьаркыра маҷу, акгьы зымҳәаӡо ахәыҷы дзышьҭоуҵаша маӡак зҵаҵәахым аҩымҭа иахьатәи ахәыҷы иузидгалом, аԥхьаҩгьы дузалааӡом. Абарҭқәа рганахьала ауадаҩрақәа ҳԥылон, ҳарҵагақәа иргәылаҳҵаша аматериал анаҳаԥшаауаз. Арҵагақәа ашколтә пробациа иахысит, аррацәаразы ҩынтә-хынтә еиҭаҭрыжьит. Ари аамҭа ҳхы иархәаны, аԥышәаҿы зхархәара рацәак иманшәаламхаз ҳәа иазгәаҳҭаз аҩымҭақәа алхны, ари апериод азы иаԥҵаз, иҭыжьыз ҭҵааны ҳҵарҵагақәа иргәылаҳҵон. Иахьазы аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рырҵага шәҟәқәа иҭышәынтәаалаз рҵагақәоуп ҳәа рзуҳәар алшоит. Иара убас, 30 кьыԥхь бӷьыц рҟынӡа иҟоу ахәыҷтәы литература ахьарбо ахрестоматиеи адыкрын ҳәа ахьӡҵаны, анбан шәҟәы ацхыраагӡа ирхианы, аҵара аминистррахь ираҳҭеит аҭыжьразы. Ҳапрограммаҿы иарбоу хымԥада иҵатәу ажәеинраалақәа 42 ирылхны иҟаҵоу ашәақәа рдиск, адиск ианҵаны аҵара аминистррахь инаагеит, уигьы даара ҳақәгәыӷуеит, ирласны изызку ироуп ҳәа. Урҭ ҳаамҭа иатәу цхыраагӡақәоуп, аҵаҩцәа ринтереси ргәазыҳәареи шьҭырхуеит. Иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Сыԥсадгьыл», Лиола Тәанԥҳа лажәеинраала «Аиааира», Борис Гәыргәлиа «Аԥсуа бызшәа» уҳәа ианыддырҵо, арҭ аҩымҭақәа ирзырхио амузыка абжьы ныҵакны, ахәыҷқәа ианаарылаҩлак, ргәазыҳәара, ринтерес шьҭнамхыр залшом. Ажәеинраала зҩыз, уи амузыка аззырхиаз, изҳәо ашәа ануҳәа рзы адыррақәа акыр рауеит. Аҽа ганкахьала, арҵаҩы ма иазыҟаҵо ҵаҩык, уи инашьҭарххны ажәеинраала исахьаркны данаԥхьалак, аурок атон шьҭыҵуеит. Абас ҩ-ҟазарак еинрааланы аурок ианалагалаха, аҵаҩы ирҭаша рацәахоит, рцәаныррақәа ҿыханы аҵара иазыҳаҵҳаҵо иҟалоит. Ҳметодикатә цхыраагӡақәа рҿы инарҭбааны аус рыдуланы иарбоуп шәкы-шәкы инареиҳаны аурокқәа. Урҭ рышьақәыргылараҿы хархәара рымоуп арҵаҩы иусураҿы алҵшәа бзиақәа изҭаша, аинтерес зҵоу истандартым азнеишьақәа. Аҵарауаҩ Монтессори лтеориала иҟаҵоу аграфикатә схемақәа, аевристикатә ҵаратә метод, ахәыҷы дырԥшааны иҵара ус далархәны аилкаарақәа иоура алзыршо, иацгьы иахьагьы активтә рҵашьатә методқәа рахь иԥхьаӡо аурыс ԥсихологцәа Давидови, Ельконини, Занкови ртеориа арҿиаратә рҵара апрактикахь ииаганы ахархәара. Иахьа иара Урыстәылагьы иарбан знеишьазаалакгьы ана-ара хархәара зырҭо, шьаҭас иазышьҭоу апроблематә рҵароуп, ахәыҷы ихы, ихшыҩ, ихәыцрақәа рырҿиара, ихаҭа далархәны иусура аиҿкаара даара иманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ганкахьала инарҭбаан иазгәаҭоуп аԥхьара атехника иашан иаҿызкаауа азнеишьақәа, аҽа ганкахьала ацхыраагӡақәа рҿы аус рыдуло, зыдуло атемақәа рбызшәеи рсахьаркыратә хархәагақәеи ҳәа ақәызҵо азнеишьақәа. Иара убас аҵаҩцәа рхәыцрақәа зырҿио аҭҵааратә усурақәа еиҿызкаауа акроссвордқәа, алитературатә викторинақәа изхысуа атемақәа ирыдҳәаланы. Асахьаркыратә ҩымҭақәа анализ рзыҟаҵо, ридеиатә хшыҩҵакқәа ралкаара иақәзыршәаша апроблематә ҭагылазаашьақәа еиҿкаауп. Рыхшыҩҵак хадақәа ирықәшәо ажәаԥҟақәа рзырхиоуп. Аҩымҭақәа жанрла ишаны рызнагашьа ирызхәыцуп. Аметодикатә аппарат ҳаамҭа иақәшәо иҟарҵоуп. Азҵаарақәа иқәгылоу хы-хкыкны ишоит. Аҩымҭа асиужет агәынкылара азырбо азҵаарақәа, ахҭыс ма ахаҿсахьа автор дшазыҟоу аилкаара иазку азҵаара ахԥатәи, дара аҵаҩцәа убраҟа иҟоу ахаҿсахьа, ахҭыс рхаҭа шазыҟоу алацәажәара еиҿызкаауа азҵаарақәа. Ԥхьаҟа иаарласны аҭыжьрахь инаҳашьҭуеит Агрԥҳа лареи сареи аус здауло амонографиа, абарҭқәа зегьы-зегьы ааидкыланы иахьарбо алитературатә ԥхьара-рҵара методика, атеориеи апрактикеи рызҵаарақәа ҳәа хыс иаҭаны. Араҟа ҳарзааҭгылан иҳарбоит аԥхьара амеханизм, ашьа ақәгылашьа, уи арҵашьа апроблемақәеи азгәаҭарақәеи. Ҿыцла ҳрызнеины, иахьа аҵара аус аҿы актәи аҩбатәи аклассқәа рҿы ихадараны иҟоу ахәмарра ашьаҭала атемақәа аус рдулара иазку, арҵаҩы ицхыраагӡа ҳәа ҿырԥштәык аҳасабала хәба-фба урок неиҵыхны еиқәыршәаны иагәылаҳҵеит. Иара убас ҳарҵагақәа реиҭаҭыжьраан ҳапрограмма иалаагалаз аҩымҭақәа классцыԥхьаӡа ԥшьба-хәба тема рҵара шалыршатәу ҳарбеит. Адунеи практикаҿы хархәара змоу аинновациатә методқәа, апроект рҵареи аҭҵааратә методи амаҭәарқәа еицҵаны аурокқәа рымҩаԥгашьа ирызкны аҵара аус шалыршатәу аԥышәаҿы иҭҳарбеит. Араҟа аҵаҩы субиект иаҳасабала зхала аҵара зҵар зылшо аӡә иакәны даарԥшхоит. Хшыҩзышьҭра ду рыҭахоит ихәыцра арҿиара, ицәажәаратә компетенциа, ихалатә усурақәа гәыԥ-гәыԥла шаразҵаара, ирҵаз азыҳәаны апрогноз ҟаҵара, егьирахь ахгәаҭареи ахахәшьареи дара рхаҭақәа дырҟаҵара, урысшәала мозговая атака ҳәа иашьҭоуп, азҵаарақәа ишьҭаԥсаны ирыҭан иаҳҳәап, дара ажәаԥҟақәагь ракәзаар, атата-та ҳәа аҭак ҟарҵо ахәыҷқәа. Абригьы ҿыц методны, инновациатә методуп ҳәа абыржәы алитератураҿы уԥылоит, ҳаԥсуа хәыҷқәагьы абри ҳарҵаҩцәа хархәара арҭар ибзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Дасу иазыҟаҵара иашьашәалоу адҵақәа рыла ирҿиароу ҳәа ԥхьаҟа ихаҭара ашьақәыргылара иазыҟазҵо азнеишьақәа. Ҳазлацәажәаз азнеишьа ҿыцқәа мраҭашәареи Европеи иара Урыстәылеи инеиԥынкылан акәымзаргьы, иахьа ахархәара рымоуп, ирымоуижьҭеигьы акрааҵуеит, ҳа ҳҿы абыржәоуп хәыҷы-хәыҷла ианааиуа. Ҳара ҳгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа абри аклассқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рмаҷтәуп. Иҟаҵатәу ҳәа сзызхәыцуа абарҭқәа технологиа ҿыцми, атехнологиа ҿыц ашколаҿ инеирц азыҳәаны, арҵаҩы ахархәара риҭарц азыҳәан, ахәыҷқәа ишьҭыркаарц азыҳәаны аҭагылазаашьақәа еиқәыршәатәуп. Иаразнак инаганы ирылоуҵар, ҳәарада, ирзышьҭыхӡом, ирзышьҭкааӡом. Убри азыҳәан рхыԥхьаӡара рмаҷны, 40-ҩык, 35-ҩык ахьтәоу, 20-ҩык рҟынӡа инаганы иҟаҵазар, ибзиоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аԥсуа школқәа рҿы иҭоу абызшәа ззымдыруа рпроблемагьы ӡбатәуп. Аԥсуа школқәа зехьынџьара акәӡам. Ҳара аԥсуа школ аԥсшәа нҭыҵҟьаан издыруа ахәыҷқәа апрограмма рырҵара, аԥсуа литературатә ԥхьара рыдкылара рылшо иҟоу рзыҳәаноуп аус ззаауа. Аха ҳара ҳашәҟәқәа рыла аус руеит аԥсуа школ, ҳҳәап, ара Аҟәатәи ажәабатәи ашкол. Ирацәаҩуп уаҟа аԥсшәа ззымдыруа, издыруа еилатәоуп, иааҳаснаҳаркуеит. Шәырҵага шәҟәқәа хьанҭоуп, шәырҵага, шәанаџьалбеит, издыруа рзоуп изыҟаҳҵаз, иззымдыруа, издыруа еилартәаны ишәымоуп, ишԥаҳаури? Убри азыҳәан ӡбатәыс иамоу убри иоуп. Ахыԥхьаӡара рмаҷны, ма арҵаҩы аԥсшәа дзырҵо апрограммақәа акала аус рыдуланы иеихигӡароуп, мамзаргьы абни иззымдыруа, хазы иртәаны, иазыҟаҵо иара апрофессиа аганахьала арҵаҩы дырхаргыланы, убри апрограммала аҵара дирҵо иҟаҵатәуп. Егьирахь, аҵара аусура, ҳҳәап, аус апрограмматәра, акомпиутер ахархәара. Џьарак ҩыџьарагьы рхы иадырхәоит, ибзиоуп, ихазыноуп, ҳхы иаҳархәар, ҳҳәоит, цәажәароуп иҟоу, усҟак ахархәара амаӡам. Убри азыҳәангьы ахархәара азҭаша арҵаҩцәа азыҟаҵатәуп. Аклассқәа рҿы акака акомпиутер ахәыҷқәа рҿаԥхьа иқәыргылан, мамзаргьы акомпиутертә кабинет еиҿкааны, абас аԥхьарақәа анрымоу, абызшәа материал, акомпиутер ада ԥсыхәа змам ҳәа аниҟоу анрымоу, убрахь акабинет ахь иганы иадырԥхьо абри ахархәара аҭазар ибзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Егьирахь арҵагақәа рзыҳәан исҳәарц исҭаху, арҵагақәа иахьынӡазалшоз, иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, иаанхаз аҿар иацырҵап, иагдырхап, ак ҟарҵап, иркыша рымоуп иахьазыҳәан, ус ами? Аха дара рхаҭақәа убарҭ арҵагақәа аиқәаҵәеи ашкәакәеи рымацара рыла акәымкәа, еикәаҷҷо, иԥшӡаны инаганы ахәыҷы инеиуркыр, игәалаҟара шьҭнахуеит. Аҵара иаҳа аинтерес инаркуеит. Иаҳҳәап, абраҟа иҭрыжьуеит ажәабжь хәыҷқәа, дара иҭрыжьуа ажәабжьқәа рызегь ҳа ҳарҵага шәҟәқәа ирнуп афонд аҟны. Шаҟа иԥшӡаны иҟарҵозеи, жәабжьк акәша-мыкәша иԥшӡоу асахьақәа рыла. Уи алырхуеит, ашәҟәы наганы инышьҭеиҵоит ахәыҷы, аха уа жәабжь заҵәык ауп иану. Аха ашәҟәы ахаҭа ҳа ҳидтәалоит, ҳҳәеит ахудожник, ҳлаидтәаланы, иаҳәаны, абни асиужетқәа иргәыло, ирҳәо, абрахь ианырԥшны, аԥсуа орнаментқәа рбаны, афольклор азҵаарақәагьы рбаны, егьин абас иԥшӡаны иҟаҵаны ирктәуп. Уеизгьы-уеизгьы иҟаҵатәуп абри аҩыза аус хкы ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҳбызшәеи ҳҭагылазаашьеи ишьҭырхуа абарҭ ҳазлацәажәоз аҿыц азнагашьақәа ҳәа ҳазҿу, хәыҷы-хәыҷла иалагало нап арктәуп дара рыла аусура. Иахьа салацәажәоит, иҵегьы ацәажәатә сымоуп асахьаркыратә ҩымҭақәа анализ рзыҟаҵашьа шалыршатәу. Сазааҭгыланы хазы аҩымҭақәа хазы-хазы срыхцәажәар сҭахуп. Асахьаркыратә ҩымҭа иаҳҳәап ажәабжь. Анализ ҟаҵатәуп хәҭала ишаны, ахәҭақәа арҵаҩы иаликаауеит аҩымҭа аҵаки ахҭысқәа рцашьеи азгәаҭаны. Анализ ҟаҵо арҵаҩы акласс аҿаԥхьа хәҭацыԥхьаӡа хы-хкыкны иҟоу азҵаарақәа рзықәиргылоит. Актәи азҵаара зкуп дзыԥхьаз ахәҭа аҵакы асиужет шыгәникылаз аилыргара, аҩбатәи азҵаара уа иарбоу ахҭыс ма ахаҿсахьа автор дшазыҟоу узырбо, ахԥатәи азҵаара дара аҵаҩцәа ишрыдыркылаз ишазыҟоу узырбо. Иаҳҳәап, аԥшьбатәи акласс арҵагаҿы иану Папасқьыр иажәабжь «Акәыцҳа» арҵаҩы актәи ахәҭа даԥхьаны иқәиргыла ирышоит абарҭ азҵаарақәа. Ишәанаҳәазеи ҳзыԥхьаз абзац? Асиужет рҳәоит ахәыҷқәа. Автор ирҳәо, ирзымҳәаргьы, иахьану ԥшааны ирыԥхьоит, раԥхьаратә техникагьы ашьҭыҵра ҟалоит, насгьы абни азҵаара ириҭаз аҭак аҟаҵара рҽалазырҟаҵоит. Иаирԥхьоит, ирзгәынкылаз рус ирҳәо. Автор дышԥалзыҟоу аҭакәажә, дышԥалыхцәажәо уи? Ишәгәалашәома «Акәыцҳа» аҵакы? Изгәаламшәо шәыҟазар, ишәасҳәо. Абырг акәыцҳа аҟаҵара даҿын, акәыцҳа абри амшын ҳахтәалами ҳара, ишышны иҟаҵаны, амшын ихырҵәан иақәтәаны иала хьырсуан. Иҟан убри аҩыза. Абни акәыцҳа аҟаҵара даҿын, аҷкәын хәыҷы днеин днаидгылеит. Баб, абри иҟауҵо закәызеи, изуҭахуи ҳәа дизҵааит. Изысҭаху убри ауп, уан исыдылҵеит, иҳәеит, абри уанду дақәыртәаны дганы амшын дхаҳҵоит, иҳәеит. Аҳ, иҳәеит ахәыҷы, иҟалаз иааџьеишьеит ииҳәаз. Нас, баб, иҳәеит, уанаауа акәыцҳа арахь иаага, изуҭахузеи ҳәа данҵаа, уара уанбыргхалак уганы уақәыртәаны амшын ухысҵоит ҳәа иеиҳәеит ахәыҷы. Абри аҩыза ҵакы амоуп абри. Автор дышԥалзыҟоу аҭакәажә? Абри изҩыз автор дышԥалыхцәажәо? Аҭакәажә рыцҳа, Ну, дрыцҳаишьоит, агьиуеит ҳәа абас ргәаанагарақәа рацәа ирҳәоит, нас иазкылсуеит аҭакәажә рыцҳа иҳәоит. Уи иахьану ԥшааны иаирԥхьоит. Шәара шәышԥахәаԥшуеи аҭаацәа рхымҩаԥгашьа ран лҿаԥхьа? Иаҳгәаԥхом, иаҳҭахым, ус ӡәыр иҟаиҵома, ахәыҷқәа ргәаанагара ҳақәыӡбоит ҳәа ажәакала изҳәогьы дҟалоит. Абас ирыԥхьаны еилыргахоит егьырҭ ахәҭақәагьы. Аҵыхәтәаны аҵаҩцәа ирзымарианы иазнеиуеит ажәабжь ахшыҩҵак хада аидеиа алкаара. Уи дырҳәахар ҟалоит жәаԥҟала, ма хатәы ажәала абас. Илауҵазоуп иааурыхуа. Уҭаацәа ианрылымшо ушырзыҟоу, ухшара уара ианулымшо иузыҟалоит. Абри аидеиа иазкылигоит. Самсон Ҷанба иажәабжь «Аԥхьарца» аԥшьбатәи акласс анализ ҟаҵо ахәыҷқәа иреилиркаауеит дара рзы ихьанҭахап ҳәа игәы иззаанаго ажәақәак рлексикатә ҵакы. Иқәықәма-шәықәмаха, илахьеиқәҵагаха, иацнарӷызуеит, аҵых дагәа, аҵых ҿаҳа, игәыҭшьаагаха. Арҭқәа зегьы ахәыҷқәа ирцәыуадаҩуп, ҳәарада, еилырганы акласс аҿы ирумҭар. Ишԥагылаз аԥсуа ԥацха данаԥхьалак ашьҭахь азҵаара ықәлыргылоуп. Атекст аҟынтәи ахәыҷы аҭак ҟаиҵоит, ирыцҳахәха, аԥхьарца абжьы ишԥагоз уантәи, илахьеиқәҵагаха. Иахьзеи аԥхьарца шәара шәгәанала? Ахьаа амазар акәхап, агәырҩа, агәала амазар акәхап ҳәа, абас ҩба-хԥа зҵаарақәа рҭак ҟарҵоит дара ргәаанагарақәа. Иаарласны уи аҽшԥаԥсахуеи, иахьану ԥшааны иаирԥхьоит. Дышԥазыҟоу автор аԥхьарца? Иангәырҩо дацгәырӷьоит, дацгәырҩоит, иангәырӷьо дацгәырӷьоит. Ицәажәашьала, нас, истиль ала еилыркаауеит уи. Аԥхьарца абжьала зыԥсҭазаара аирԥшуада автор? Ихәыцуеит, агьиуеит, нас иазкылсуеит аԥсуа иԥсҭазаара. Аԥсуа иԥсадгьыл арбан, дҵаауеит арҵаҩы. Аԥсны. Абранӡа иааганы арҵаҩы иҟаиҵоит абас еиԥш алкаа, ахәыҷқәа реилкаара ишаақәнагахаша дазхәыцны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны иахнагахьоу агәаҟрақәа ртәы аԥхьарца хаҿала иааирԥшуеит автор. Араҟа арҵаҩы илшоит иҵегь инеиҵыхны Аԥсны иахнагахьоу далацәажәаны аҵаҩцәа иреиҳәарц. Уи аҵеицәа иахьа уажәраанӡа ишааргаз, шьҭа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш даргьы андухалак ишалахәхо, убри азы адырра, аилкаара, аҵара рыманы иҟаларц шрыхәҭоу. Арҵага программақәеи ашәҟәқәеи алагарҭатә классқәа рзы ишьақәыргыло, иаҳҭахын сахьаркырала иҳараку, насгьы жәабжь еиҭаҳәарала зегь ҳәаны акәымкәа, зҵак хыхь иумбо ахәыҷы дзырхәыцуа аҩымҭақәа ргәылаҳҵарц. Убас Нели Ҭарԥҳа лажәабжь «Камыгә» захьӡу аԥшьбатәи акласс арҵагаҿы иану, автор хшыҩҵак хадас иаалырԥшуа, дхәыҷы-дду, илшо аҿы ацхыраара даҽаӡәы ианиеиҭа шаҟа дҳаранакуа ауп. Ари ахшыҩҵак алкаахоит арҵаҩи аҵаҩцәеи русеицурала, системала дрызхәыцны, арҵаҩ иқәиргыло азҵаарақәеи адҵарақәеи рхархәарала. Уи асиужет шәгәаламшәозар, идууп иара, уажә еиҭаҳәара ҳалагарым, аха русура абас имҩасуазароуп. Алагарҭатә классқәа рҿы апроблематә рҵара елементқәа ихы иаирхәар илшоит арҵаҩы, уи иаҳагьы иманшәалан ахы аанарԥшуеит апроблема зныԥшуа, апроблематә ҭагылазаашьақәа ахьаарԥшу аҩымҭақәа рҿы. Убас еиԥш иҟоу аҩымҭақәоуп Мушьни Лашәриа иажәеинраала аҩбатәи акласс арҵагаҿы иану «Абга зҵаара» захьӡу, Ҷоҷуа иажәабжь «Гьадлач ииҵәахыз амал», Хәыхәыт Бӷажәба иажәабжь «Аҭаҳмадеи аҷкәыни», Платон Бебиа «Иҟалазеи аҵыс ушьыр», Лашәриа «Абырфын ҩны», ас еиԥш иҟоу аҩымҭақәа ахәыҷқәа интересла ирыдыркылоит, идырхәыцуеит, идырԥшаауеит, арҵаҩы ишахәҭоу рызнагашьа данақәшәалак. Мушьни Лашәриа «Абырфын ҩны» ахԥатәи акласс аҵаҩы аҿы инаҭо рацәоуп. Ҳәарада, аҟанҷ закәу, апаркь закәу, уи иалҵуа абырфын уҳәа, акыр еилкаара ҿыц дара рзыҳәа иреиҳәар илшоит арҵаҩы. Аха ари ажәеинраала иаҵоуп хыхь иумбо аҽа хшыҩҵакыкгьы, уи, ҳәарада, аҵаҩы дазнагатәуп. Абар уи ииҳәо: аҟанҷ хәыҷгьы апаркь ҟанаҵеит, ауалма нагӡеит, иаргьы уа иҭаԥсит, аха инажьыз апаркь абырфын рацәа алҵит. Убасоуп ауаҩгьы, наунагӡа дауҟахо, иԥсҭазаара даналҵлак, ари арҵаҩы иҳәо, ихшара иҭынхоит, иус ирҿиазаанхоит, урҭ рыла иара ихьӡгьы рҳәалашт ауаатәыҩса. Иара уа иануп Платон Бебиа иажәеинраала «Иҟалазеи аҵыс ушьыр? Иҟалозеи аҵыс ушьыр?» Х-куплетк роуп иҟоу иара. Аҵыс ушьыр зегь рҭыԥаҿ инхоит, акгьы аҽаԥсахӡом, зегь шыҟоу иаанхоит, ахәыҷы иуҭеит, абри иаӡаӡа иҟоу аҵакала идикылеит, даԥхьеит, аԥхьара идырҵеит, ҿырҳәала иуеиҳәеит, аха хшыҩҵак дазырхәыцтәыми, аҵыс аҳәаны ииҳәо ала иааирԥшуа. Ииҳәарц ииҭаху аԥхьаҩ хәыҷы дыззирхәыцуа, ари ажәеинраала данаԥхьалак, ма даназыӡырҩлак, иара ишизҷыдароу еиԥш асиужет мацара гәникылоит: мшәан, адуцәа еснагь аԥсабара шәыхьчала, аҵарақәа шәреиҷаҳала ҳәа ҳарҳәоит. Акызаҵәык ҟамлозар, ҵыс заҵәык сшьыр иамоузеи саргьы? Уи азы акгьы аҽаԥсахӡом ҳәа игәахәыр илшоит. Аха ари аҵыс хәыҷ ҳәа автор дызҿу Аԥсны шакәу, уи аныҟамла иаргьы иԥсадгьылгьы шыҟамло аниеилыркааха, дамырхәыцыр залшаӡом, аҵысгьы иԥсадгьылгьы дреиҷаҳауа дҟалоит. Ҳазааҭгылоит асахьаркыратә ҩымҭа ажәеинраала алагарҭатә классқәа рҿы изхысуа анализ азыҟаҵараан хшыҩзышьҭра зҭатәу ҳәа иаҳшьо акык-ҩбак азҵаарақәа астили абызшәеи рганахьала. Араҟа зегь раԥхьа игылоуп аҩымҭа абызшәа, астиль ахәыҷқәа разхьарԥшра. Асахьаркыратә ԥҵамҭа ажәеинраалаҿы апоет иааирԥшуеит ауаҩы ҩнуҵҟатәи идунеи, уи ицәаныррақәа, хыхь-хыхь уназдыххыланы иузгәамҭо идоуҳа, игәҭахәыцрақәа. Арҭқәа раарԥшраҿы автор апоет ибызшәа еиҿикаауеит иара иитәу асахьаркыратә хархәагала, еиҿырԥшрала, метафорала, рхаҿрала, аҽакала исахьаркны ихырку бызшәала иҳәоит ииҭаху. Арҵаҩгьы ажәеинраала ахәыҷқәа ианрызнеиго, уи аҵаки аформеи реимадара дазхәыцны, иаҳа рыхшыҩ зишьҭырц ииҭаху аҭыԥқәа бжьыла иаликаауеит. Ҿырҳәала ишеизаку иԥымҵәҵәакәа дырзаԥхьоит. Убасҟан аҵаҩгьы ихәыцшьа еиҳарак иахьконкреттәу азы гәыныхәҵысҭала дазнеир илшоит автор иажәеинраала иагәылаиҵаз ахшыҩҵак хада. Аҩбатәи акласс арҵагаҩ Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Абаҳча» ала автор иаҳирбоит Аԥсны ашәыр баҳча ҟаланы ианеиқәтәалак изеиԥшроу. Иҭәы-иԥха иҟаланы еилагылоуп шәыр гәарҭак. Ара иҟоуп ахәырма, амжәа, ашьақарҵәа, амандарина, уи жәеинраалала иҩуп дара зегьы ԥшӡаҵәҟьан. Аҳарданжь, акаҷыҷ, амыҵмыџь, аха уи акәым аус злоу. Уи автор иааирԥшуа, сахьақәас ихиаирхәо, еиҿырԥшрақәас иҟаиҵо. Ҳаи, снаган салагыландаз абри абаҳча ҳәа уҟазҵо исахьаркыратә хархәагақәа рыла дызлаҩуа ибызшәоуп. Урҭ арҵаҩы дырзааҭгылан ахәыҷқәа рыхшыҩ азишьҭыроуп. Усҟаноуп ажәеинраалагьы рхы-ргәаҿы инеины рцәа иананыруа. Араҟа иуԥылоит ашәыр рацәаны ишыҟалаз узырбо ажәа еижәхашьшьыла, ишыҟалара иҟалахьоу ажь еиҟәыншәыла, арацәа хыреиԥш иеиқәаҵәо, иуаркалеиуа ашьақарҵәа, изазо игылоу амандарина ҵлақәа, урҭ ирхылҵуа афҩы хаа гәыҟаҵага, иеидшәыло акаҷыҷ. Араҟа шәыга рацәала еилыԥхаауа абаҳча ааин уаԥхьа иаагылоит. Абарҭ еиҿырԥшрақәа зегьы ахәыҷы иргәаҭаны, рҵакы иеилыркааны, автор ихиаирхәо аиҿырԥшрақәа шаҟа икылкаан иаадырԥшуа дызлацәажәо азгәарҭоит, ҳәарада, арҵаҩы ицхыраарала, ҳәарада, изҵаарақәа, адыррақәа абри абасоуп, абасоуп, абасоуп ҳәа дара ираҳәан акәӡамкәа, иманшәалан иқәиргыло азҵаарақәа абас еиԥш иҟоу аҭакқәа рыҟаҵара убарҭ рыла иақәшәозароуп ахәыҷқәа. Аус еицырымуеи арҵаҩи, ахәыҷгьы ихала аус имуеи, убри аус иуртә еиԥш арҵаҩы дҟаиҵароуп. Абарҭқәа зегьы ахәыҷы акакала иргәаҭаны, ари аҩыза ахьыҟало, иара дахьиз, дахьааӡаз иԥсадгьыл Аԥсны, амра тәыла ҳәа ззырҳәо шакәу иаҳәахоит. Насгьы ашәырбаҳча иара ишеиликаауала иҭихырц идҵахоит, зны ажәала, нас графикала. Абас ала Шьынқәба иажәеинраала «Абаҳча» абызшәа аилыргаларала иҿиар ҟалоит аталант змоу ҳәа аӡәыр дыҟазар апоетцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Ахәыҷқәа рхатәы бызшәа нарҵауланы рцәа ианыруа, уи еилыркаауа, иамоу абеиара ахархәара арҭо, бзиа ирбо, абызшәатә цәанырра рыман рааӡара ихадоу акы акәны иҟоуп алагарҭа классқәа рҿы. Убри азы аԥхьара аурокқәа рҿы ажәа аус адулара, уи аҵакы, астиль, асахьаркыреи рганахьала акраҵанакуеит. Ҳазааҭгылоит еиҭах Шьынқәба иажәеинраала ахԥатәи акласс аҿы изхысуа «Ааԥын гәырӷьахә». Ари ажәеинраала иаҳа изалаҳкаауа, уи цәаныррала иҭәуп, сахьаркырала ибеиоуп. Арҵаҩы ицхраауеит абызшәа сахьаркыратә хархәагақәа ахәыҷқәа рыхшыҩ азышьҭраҿы. Асахьа-ажәа аус адулара арҵаҩы ҭакԥхықә рыла дазымнеир, аԥхьа имариоушәа уаҩы ибар илшо ари азҵаара аҵаҩы изеилымкаакәа ивсыр алшоит. Акласс аҿы ари ажәеинраала аус адулара арҵаҩы далагаанӡа иаликаароуп уи асахьаркыратә ҭыԥқәа. Ааԥын гәырӷьахә. Ажәлеиԥш иаҟьеит амырхәага ацԥхьқәа. Шьақар кыдҵас асыӡ ҭәуеит. Ицәхәаҭеит зегьы, адгьыл агәырӷьабжь ахыҩуеит, аҵла иршәырҵеит реилаҳәага, ахьҭа ԥханаҵеит хара. Автор иажәеинраалаҿы ааԥын асахьа цәанырра ҳаракыла дазнеин иҭихуеит, ихырку ажәа ԥшӡала еиҿкааны, еиуеиԥшым аиҿырԥшрақәа, аҵакы еиҭарсрақәа ихы иархәаны, арҵаҩы урҭ акакала дырзааҭгыланы, аҵаҩцәа иреилиркаауеит рҵакқәа. Амырхәага ажәлеиԥш иаҟьеит ацԥхьқәа. Араҟа лаҵан аџьықәреи жәлан карыԥсо иадкылан дахцәажәоит ааԥын зыцԥхьқәа аԥсабара иқәнарҷҷаз амра. Ицәхәаҭоит ԥсы зхоу зегьы, зегь рыԥсы ҭалоит, ацәхәаҭара иаанаго идыруазароуп. Рыԥсы еивыргоит аӡын аҷыхьқәеи аҵаақәеи рышьҭахь. Абас акакала еилырганы ираҳәахоит автор иажәақәа рҵакы еиҭарсрақәа. Ахԥатәи акласс аҿы изхысуа «Сабду Бежан» ажәабжь, уигьы Шьынқәба. Ари ажәабжь ахәыҷқәа ирызнаго ирацәоуп араҟа арҵаҩы дыззааҭгыло азҵаарақәа, аха ҳаракәкыс иҳамоу инамаданы араҟагьы ҳарзааҭгылоит хҭыск аарԥшраҿы автор ихы иаирхәо исахьажәақәа, иеиҿырԥшрақәа. Арҵаҩы ари атема анрызнеиго, хымԥада иаликаарц ихәҭоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо. Лаган ҳәа далоуп уаҟа, усами, фырхаҵа, иабду дахьиацәажәо иҳәоит, ажәҩан ҵамҵамаҿы аеҵәақәа рыҵаԥшра хҭеикуан. Араҟа ажәҩан цқьа иаҵәала иҭәны иҟоу асахьа ҳирбоит автор. Иара уа аеҵәақәа акакала дрыхцәажәо имоҭа ианирбо абас еиԥш иҳәо: иубама ани ашьха ӡышқәа крызхыҵуа, асы шкәакәа зқәыжьу ашьхақәа, ачаџьара, акәиц аԥша анаҿасуеиԥш, аеҵәақәа кәеицеиуеит. Издикыло жәбома? Акәиц аԥша анаҿасуеиԥш, аеҵәақәа кәеицеиуеит. Аԥша, абри акәиц, нас, ахәышҭаараҟны акәиц зны иакуа, зны иҿыцәаауа иҟами акәицқәа? Убри иаҩызоуп ажәҩан икыду аеҵәақәа, убри иеиԥшны икәеицеиуеит ҳәа иеиҳәоит. Уи Шьынқәба ида даҽаӡәы изгәамҭаргьы ҟалоит. Мамзаргьы, акакан цәҟәынџьеиԥш иажәақәа гәылыршәа-гәылыршәо даҵаныҳәон, ицәажәара игәылыршәо, ажәа агәылыршәара иаанаго, ицәажәара ахарҭәаара, изымарианы игәҭакы аԥшаара, игәҭакы аҳәара дшақәшәо еиҿырԥшрала иааирԥшуеит. Арҭ аиҿырԥшрақәа дырзааҭгыланы, ахәыҷы ихшыҩ рзишьҭроуп арҵаҩы, есыҽны ирызнеиго аматериал инамаданы. Сшәазҵаар сҭахын абри шәара шәырҵагатә шәҟәқәа рҿы ажәа рццакқәа, ажәаԥҟақәа убри ахәыҷқәа ирзуадаҩӡами ҳәа? Ажәаԥҟақәеи ажәарццакқәеи ахәыҷқәа шыҟоу шәасҳәап, ахәыҷқәа рыԥсихологиа шәасҳәоит сара. Абызшәа здыруа аԥсуа хәыҷы зынӡа бызшәа имаҳаӡозаргьы, ҳҳәап, анемец бызшәа наган ала куплетк уи заԥхьаргьы, иаразнак игәникылоит, аха уаҵәы ихашҭуа, ихаҿы инхаӡом, агәынкылара имоуп, иацуп параллелла ахашҭрагьы. Ҳәарада, убра иану зегьы-зегьы рымҵар амуа иҟаӡам ҳара ираҳҭаз. Иалаҳхыз рацәаӡоуп, аҿыцқәа алаҳҵеит. Игәныркыло, изгәныркылогьы ишахәҭоу, ишақәнаго, арахь ажәабжьқәа ирхысран ианыҟоу ахшыҩҵак хадақәа ралкаараан жәаԥҟала идырҳәахоит. Убырҭгьы ираҳәахоит, егьыҟоуп игәныркыло. Ихьанҭақәа ыҟоуп, ҳәарада, иҟан, иалаҳхит ихьанҭақәаз, аха еиҳарак игәныркылоит ахәыҷқәа. Ҿырԥштәқәак ҳзаажәгар ҳҭахын. Аԥсадгьыл азыҳәан, аԥсадгьыл шьамоуп. Аԥсадгьыли ани. Аԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡуеит. Абас иҟақәоу. Егьирахь уа ихьанҭақәаз иҟаз, ира издыруеит бара иззыбҳәақәо, хәыҷык иҭлаҟәқәаз ыҟан, иалаҳхит, абыржәы иҭҳажьуа ашәҟәқәа рҿы иалаҳхит. Убри ҿырҳәала иаадумырҵарадагьы ԥсыхәа амамкәан иҟаӡам. Ажәаԥҟа еилыркаауазароуп аҵакы. Ажәарццак аҵакы еилкаара аҭахӡам. Шаҟа ирласны аԥсышәа иаҳҳәап, сырма лнапы асырма акуп, асырма асырма лнапы иакуп. Ҵәаҵәа аҵәа ацәа ифеит, аҵәа ацәа ҵәаҵәа ифеит. Ашьҭыбжь ҳәара иацхраауеит. Уи аҵакы аилкаара аҭахӡам. Скороговорка аурысқәагьы ирымами, убыс еиԥш аԥсуаагьы ҳамоуп. Арацәа, ҵыхыҩцәа рацәа ыҵырхуеит, арацәа аҵхразы аамҭа рцәымцеит. Ҵакыкгьы уаҳауеит, аха иара ирласны аттаҳәа иануҳәо, ҵәы, цәы реиԥш иҟоу ахәыҷқәа ирзымҳәо ашьҭыбжьқәа иаршьцылан дырҳәара азыҳәан ҳәа, ахархәа раҭара азыҳәан иагәылоуп убарҭ. Ирҭахызар, рхы иадырхәоит, даҽак ԥшаан иацырҵар иаҳагьы еиӷьуп, ахәыҷгьы далаԥшны иара изгәынкыло, иара ииҭаху иаҳа азин имоуп, иахьӡузеи, иҵарц азыҳәаны. Иаҳҳәап, убра ашәҟәы иагәылоу ажәабжь игәамԥхеит ахәыҷы. Даҽа жәабжьк иԥшааит, еиӷьынгьы иҵеит, аҵакгьы уеиҳәеит. Уи азын ажәакгьы аӡәгьы иеиҳәаӡом, иахьатәи ҳаамҭа абри аҩыза авариантгьы амоуп иара. Ахәыҷы иҭахымзар, хымԥада иуҵароуп ҳәа ихы иқәкшан иҳарҵаӡом. Иара ииҭаху, иара иаҳа дзызҟазо, иаҳа еиликаауа, зинтерес имоу ак ҵаны убри аҭыԥан дааиргьы ҟалоит. Ус иҟоуп аметодикатә литератураҿы. Ҳазааҭгыларц сҭахын аԥсуа бызшәа апроблема. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зегь реиҳа актуалра змоу азҵаара иҟоуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит агәаанагарақәа аԥсуа бызшәа иӡуа бызшәоуп ҳәа. Шәара шәгәы ишԥаанаго, аԥсуа бызшәа иӡуа бызшәоума? Иӡуеит ҳәа шәгәы иаанагозар, иҟаҵатәуи уи аиқәырхаразы? Ари даараӡа акрызҵазкуа проблема дууп, аха аԥсуа бызшәа хымԥада иӡуеит ҳәа сара ахаангьы сгәы иаанамгац, ус егьысҳәом. Аԥсуа бызшәа мыӡырц азыҳәан шәарҭ аҿар ишьҭышәхроуп, иара лашәцәажәалароуп, иара ахархәара ашәҭароуп. Ҳашнеи-шнеиуа ԥсыуа школкгьы експерименталла акәзаргьы ҟаҳҵароуп, иреиӷьу арҵаҩцәа наган инахаргыланы, аконкурс ааҟаҵаны, арҵага бзиаӡақәа рыхәшәаны, ирызҭыжьны инадыркны, убри иҟанаҵо алҵшәа агәаҭара азыҳәан експериментал иӡуеит ҳәаны, нас иахьатәи аҭагылазаашьа цәгьоуп ииашаны. Аԥсуа бызшәа ианыруа рацәоуп. Аинформациа, акомпиутер, аурыс бызшәала ҳааҟәымҵӡакәа ацәажәара, уи шәаргьы шәхарам, ҳаргьы ҳхарам, избан акәзар, ҳара ԥшьы-класск роуп иҳамоу аԥсышәала, нас нахыс ҳхәыцрагьы, ҳцәажәарагьы, ҳҵарадыррагьы зегьы аурыс бызшәахь ииасуеит. Уи иара ахала убарҭ иианамгар алшаӡом. Амала ҳахдырра хәыҷык иҵегь иҳаракны, ҳахдырраҿы ҳара ҳбызшәа ҳхамыршҭыкәан, иара лаҳцәажәалозар, аҩнгьы, адаҟангьы, уара умцәажәан ҳәа уҩыза иаҳәо аԥсшәа ҳәа ҳәа иаҳәо, абас еиԥш шәеицхыраан аӡәи аӡәи, убри иахәарҭахап ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа бызшәа амырӡра. Азҵаара. Егьирахь алитературатә ԥхьара азыҳәан исҳәарц исҭаху, алитература ауаҩы дзааӡо, ауаҩы ихы ихшыҩ зырҿио, иацназго зынӡа даҽакгьы ыҟаӡам иахьа. Ишԥаизнагатәу нас абызшәа, аԥсуа литература акласс аҿы абызшәа ззымдыруа аҵаҩы дыҟазар? Иаҳа ирманшәаланы. Ишԥеизнагатәу, ирацәаӡаны иҟоуп азнеишьақәа, ирацәаӡаны иҟоуп аметодқәа. Сара абраҟа анемец гәыԥкгьы сымоуп. Анемец гәыԥк. Зегь реиҳа имариоу ала уалагоуп. Зны ажәақәа еилырҵон, нас ажәеидҳәалақәа, нас урҭ неибыҭанаҳәоуқәа. Убырҭ зегьы ааизакны хшыҩҵакк змоу жәабжьк ҟауҵон. Убри ажәабжь даурԥхьоит, иурыҩуеит, еиҭаурҳәоит, асценка хәыҷы. Бзиа ирбо сара избаз, убра иалоу афырхацәа рольла, абас, диалогла еицәажәо дара-дара, абрахь иааган рҩызцәа хәыҷқәа зегьы-зегьы ишырбо, сыстудентцәа, дара аҩымҭа ахшыҩҵак маҷуп, агьуп, аха адиалогқәа алами, ахаҿсахьақәа аҟами, арольқәа, рольла ахәмаррақәа, асценкақәа дырмҩаԥызго. Убри хәыҷык иацхраауашәа збоит. Нас системала аусура еиҿукаароуп. Иара ахәыҷгьы иҭахызароуп. Инна иуҭо иахьа иҵо, уаҵәы иҵо, аҵәашьахь иҵо дааир аҵыхәтәаны иара ихаҭа имбаӡакәа аҷҷаҳәа аԥсшәа иҳәо дҟалоит. Ус акәымкәа, иахьа иуҭо бжьажьны уаҵәашьҭахьтәи иҵо, уаҵәтәи имҵо, инабжьажь-аабжьажьны иҿынеихар, изҵаӡом абызшәа, ҳбызшәа хьанҭоуп, ҳәарада, ҳара аԥсуаа иззымдыруа ҳзыҳәангьы ихьанҭоуп. Аха ишақәнаго еиԥш, аҵаҩгьы иҵар, ирызназгогьы ирызнеигар, иузымҵо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уи са иснарбахьеит, раԥхьаӡа иааз Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа абыржәы аҷҷаҳәа ԥсышәала еицәажәо, убра ҳаргьы ҳџьабаа адуп. Кәотуа иоума, Гогәуа Сонер иоума, Ҳапат иоума, убырҭ са сыстудентцәа ракәын. Ҳаргьы иахьынхоз абри асасааирҭаҿы ҳтәаны аӡәгьы егьҳаимҳәаӡакәаны, абарҭ ирҵандаз ҳәа раԥхьа иааз ракәымзи, гәык-ԥсыкала убра ҳцаны ҳрыдтәалан идҳарҵон. Ирҵеит, абри аҟара иуҭар Гогәуа, абри аҟара ҵаны даауан. Убыс аинтерес иман. Иахьа аурысшәагьы иҳәоит, аԥсшәагьы иҳәоит, акцент рымандаз ҳа ҳаԥсуаа зегьы, аха рбызшәа рдыруандаз, цәажәондаз, иалацәажәондаз. Уи иаанаго убриоуп, ихатә бызшәа идыруеит ауп. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа иагьа ирацәазаргьы алагамҭатәи аклассқәа рҿы мап ацәаҳкӡом. Афенџьыр снахеит шьыжьымҭан. Убри нахыс асахьа ҭыхны аҭӡамц аҿы икнаҳаны уахәаԥшуашәа, усми? Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан. Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан. Саҳаркны. Унан, сгәырӷьеит даараӡа. Ашҭа, абаҳча, абна хҩан, сыла иҟәашкакараӡа. Шәара ижәдыруазарц ахәҭоуп арҵага шәҟәқәа методикала реиқәыршәараҿы, дара арҵага шәҟәқәа аиҵбыратәи аклассқәа рҿы анреиқәыршәараҿы Нели Кәычыр-иԥҳа лџьабаа даараӡа ишырацәоу, иреиӷьу аԥсуа методистцәа дшыруаӡәктәу. Ҳметодика аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭҵаара, арҿиара, ацхыраара иазку аҿы ҳнаука ақәҿиарақәа зеиӷьаҳшьап, насгьы шәара иахьынӡанажәгахьоу абри анаука, убри ацызҵаша аметодистцәа ҿарацәа ҟалар, анаука аганахьала аинтерес шьҭызхуа, даараӡа ибзиан. Иҭабуп, аефир аҿы иҟан акафедра.